Hello everyone, welcome again to my YouTube channel. My name na Convivial. If today na the first time you dey come across this channel, try subscribe, like and share. Today we wan see if person come from a certain country, wetin dem dey call the country and wetin dem dey call the citizens of that country. Ciao a tutti, mi chiamo Convivial, questo è il mio canale, seguitemi, commentate, condividete e mettete il like. And if you don't already subscribe to my channel, try abeg make you press that notification bell, because anytime when I upload video, you go fit the first person, they go notify you. Okay, okay. So una know say I don emphasize am well well, say I even do mini clips on that. Say, for instance, we wey be Nigerians, dem no dey call am, Italo no dey call am Nigeria, dem dey call am Nigeria. Anybody wey come from Nigeria na Nigeriano, if na man, but e go be Nigeriana if na woman. Una see as e take finish, ano, ana. Okay, e dey differentiate between man and woman. But if e finish with eze, for instance, people wey dey come from Ghana, citizens of Ghana, Italo dey call am Ghanese. That one no dey change whether na man or woman. E no be like our own wey be say Nigeria, Nigeriano or Nigeriana. So if the citizen name of a country finish with ano, you go know say e go differentiate whether na man or woman. As I tell una, for instance, Nigeriano, Nigeriana, but eze, e no dey change. Ghanese, Ghanese, whether na man or woman. Even for instance, person wey come from Canada, dem dey call am Canadese. Okay, so make we go look few countries and wetin dem dey call their citizens. For instance, I still dey hear a lot of people dey talk say Morocchino. Italians no dey call am Morocchino. Morocco sef, wetin dem dey call am first of all, before we go look the citizen, wetin dem dey call them? Marocco, na dem dey call Morocco. Marocco. And anybody wey come from Morocco, wetin e be? Marocchino. If na man, Marocchina, woman. Okay. Person wey come from South Africa, wetin dem dey call am? First of all, wetin dem dey call Africa? Dem dey call Africa, Africa. Okay. If na man, Africano. If na woman, Africana. So anybody wey come from South Africa, na wetin dem dey call am? South Africa, dem dey call am Sud Africa. And if na man come from South Africa, dem call am Sudafricano. If na woman, dem call am Sudafricana. Okay. Person wey come from Congo, wetin dem dey call am? Dem dey still call am Congo, but e citizen, dem dey call am Congolese. Then person wey come from Senegal, na wetin dem dey call am? Dem dey call am Senegal. Anybody wey come from Senegal na Senegalese. Okay, and Niger still dey. Niger, wetin dem dey call am? Niger. And anybody, any citizen wey come from there, e either e be Nigerino or Nigerina. Okay, for instance, Cameroon, dem call am Cameroon. Then Cameroonese, na be the citizen. Make una remember say if e finish with eze, e no dey really change. Okay, e no dey change whether na man or woman. Okay, okay. Another one, Egypt. Wetin dem dey call Egypt? Dem dey call am Egitto. And e citizen, wetin dem dey call am? Dem dey call dem Egiziano. Egiziano if na man, Egiziana if na woman. Then dem come get Eritrea. Then anybody wey come from there, wetin dem dey call am? Eritreo if na man, Eritrea if na woman. People wey dem come from Zambia nko? Zambia, dem dey call am Zambia. People wey dem come from Zambia na Zambiano if na man, Zambiana if na woman. Make we go look a little bit into, like, continent. For instance, person wey come from Asia country, wetin dem call Asia for Italo? Italians, dem dey call am Asia. Asia na dem dey call am. So any citizen wey come from that continent, dem dey call am Asiatico if na man and Asiatica if na woman. What of person wey come from Europe? For una, wetin dem go dey call Europe? Europe, Italo dey call am Europa. Eh? If na man wey come from Europe, wetin dem go come dey call am? Dem go come dey call am europeo. If na woman, dem come dey call am europea. Okay? Asiatico, asiatica for people wey dey come from Asia. Then europeo, europea for people wey dey come from Europe. So make we go see another interesting country wey be Germany. Wetin Italo dey call Germany? Italo dey call am Germania. So their citizen na wetin dem dey call them. If na man, you come be tedesco. If na woman, you come be tedesca. Okay, I know say like that one, e just dey totally different from, like, for instance, now the country, at least the ones wey we dey talk since, dem fit still dey similar. For instance, now Nigeria, Nigeriano, Ghana, Ghanese, this one just dey different. Germania, you come come with another form again wey be tedesco. Okay, wetin dem dey call Israel? Israele. Na dem call Israel. Okay, then the citizen, dem come dey call am Israeliano. If na man, Israeliana. If na woman. Wetin dem dey call France? France, dem dey call am Francia. Okay, dem dey call am Francia. And person wey come from Francia, wetin dem dey call them? Francese. Okay. Then Japan, dem dey call am Giappone. Anybody wey come from Japan, dem call am Giapponese. Okay, guys, now make we go look how e take dey change. For instance, now I tell una say I be Nigeriana, but if, for instance, now na me and my sister dey here now, dem don come ask us say, "Di dove sei?" Dem come ask us say, "Di dove siete?" As e be say we be two women for now, how you come talk, how we come take answer that kind question? May I give una some seconds, make una take answer am. Two women, dem ask them, we too, we be Nigerians. Dem come ask us say, "Di dove siete?" How we wan come take respond? We go respond say, "Siamo Nigeriane," because we don pass one. If na one, na Nigeriana. If na two, na Nigeriane. What of if to say me, my sister, and another Nigerian man dey here? How if dem come ask us say, "Di dove siete?" How we come take answer? We come answer say, "Siamo Nigeriani." Okay, because we don mix up together. Na Nigeriani na we come be. What of, for instance, now the Eze own wey I tell una say e no dey change? If na, for instance, now na two Ghanaian people dey here now. Two Ghanaian people, e no dey change in the sense that e no dey differentiate between man and woman. But if e don pass one person, e need to definitely change. For instance, now two Ghanaian people dey here now. If another person come here now, come say, "Di dove siete?" As e be say dem be two, dem go come say, "Siamo Ghanesi." Okay, because e don turn to two people, no be only one person. I know say no be only Nigerians dey watch me. So if you come from another country and you dey my platform, I want make you tell me for comment section, "Di dove sei e da quanto tempo sei qui in Italia?" Okay, I wan know for the comment section. Okay, guys, we don come to the end of today's lesson. Make una try dey also dey follow me for my other platforms, which is Facebook, Instagram, and TikTok. And make una remember say I dey do live videos on Saturdays by 4 for Facebook and by 5 for Zoom. Stay blessed until the next one.